Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir onorá uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 12 tarík, 3 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagi dua ar Ingilla military dormiyanor modé beca beci Ingilla uottú jet plane loiyóre bombari gorédde. Arkanor bútore beca beci hálot hóraf de inor babote hoiyum. Ar yar babote kessú Ingilla kemor babote ar kessú bidecor babote yó zeddúr fari eddúr onoráre hoiyum buli aca gorir. Mondu uddá Busidongor modé beca beci Ingilla Bormar hókumot military torfóttun aijja arekbar házir beca beci Ingilla jet plane loiyóre beca beci tela sasita gorédde íntun zana giyé. Ar Ingilla beca beci Mog bagir gáñthi ókkolor modé yó Ingilla wafes arekbar ítara loiyóre mukabela hámela gorédde íntun zana giyé. Ar Ingilla ziyán niki Mondur Ingilla Háñcurata ziyán niki tana cúk asé, Ingilla tana cúkor modé yó beca beci Ingilla military aijja arekbar hámela goijjé de íntun farattún uggwá báiye añárar hañsé report goijjé de íntun zana giyé. Ar Ingilla Busidongor modé ziyán niki Ingilla Nemre asé, Nemre modé yó Ingilla beca beci Ingilla Yonco Nemre modé yó uottú plane loiyóre Ingilla helicopter loiyóre yó beca beci Ingilla Mog bagire Ingilla hámela goijjé de íntun zana giyé. Ar Ingilla Mog bagi ehón Rohingyare farattún beggúnore nili zaibálla buliyóre aming diyé, kintu ítara hoódde añára en thaimor modé añára edún manúic zaiyum de hoçé yián añára decói bade yó añára nizor górbari, nizor bíça féli, nizor zaga sombotti féliyóre ín añára zaiyum de hoçé añárattú dec nái. Añí yián óilde añárar dec en zettót hoiyé suala sali goijjé de yéçe Mog bagir kessú hotá hoibar ezazot asé de ítarar torfóttun Rohingyar kessú matá asé de manúic inore hoódde tuáñrar iín honó dec noó, tuáñrattú honó zaga nái, tuáñrattú honó bíça nái, ar tuáñrattú zoó foribó, tuáñra zeçé faro éçe Ingilla zoógoi, noóre zodi nozor dói tákile tuáñrar yó Mog bagi, añárar ziín niki Ingilla Mog bagi asé, ítarar torfóttun sokto mukabela goríyum, tuáñrare sokto beca beci maradára goríbou. Onorá ze zeddúr fare eddúr onorá nizor baze jan basaibálla buli zeçé fare éçe zoógoi buli hoiyóre Mog bagir torfóttun Ingilla pablik ólore Ingilla húciyari diyé de íntun zana giyé. Ar Ingilla beca beci Ingilla Mog bagiye ziyán niki Yonco Nemre modé hámela goijjé, hámela goijjé de éçe bútore yó Mog bagiye beca beci Rohingyar kessú farar modé Ingilla kessú ítara muka loiyé ar Ingilla adda ókkol loiyé de íntun zana giyé. Ar Ingilla beca beci Rohingyar fara ókkolor modé honó beca beci honó giya nái, enzam nái de yíanolla buli military ye Ingilla Rohingyar farar modé ziín Mog bagi ókkol ítara Ingilla location di diyóre Ingilla Mog bagi ziyót asé yían modé ítara uottú dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol bum ókkol fáladde yían zana giyé. Ar ziyán niki Yoncór bazar farar uggwá Nasir Ahmod, íbar boc óiye de asé 30 bosór, íbaye Ingilla Mog bagi dhalar boniyóre ar hodún Rohingyare hodún códori goróde manúic ókkolottún ek góror fisé fisé 5 lak 4 lakor dóre Ingilla thiañ ókkol Mog bagire diya foribó buli hoiyóre yó Ingilla zibá niki Rohingya dhalar zibá asé ítar torfóttun Ingilla Mog bagire átot loiyóre Ingilla góre góre thiañ ókkol tulór hoódde íntun farattún uggwá báiye añárar hañsé report goijjé de íntun zana giyé. Aró Ingilla farar modé beca beci Ingilla kessú bombari gorónor zoriya manúic ókkol dhore bore Ingilla kessú gaththí buska baniyóre zasé wafes hone zeddúr fare, zeçé fare éçe ítara jan basaibálla buliyóre, zaibálla buliyóre furafu toiyari loiyé de íntun farattún kessún uggwá báiye RRI TV News or modé hóbor zanai diyó asé. Ar Ingilla Busidongor manúicore, Ingilla Busidongor ziín niki town elakar manúic ziín niki farar modé gólai dibálla buliyóre accíl, íin zasé ítara aró bar Ingilla thaimore lari diyé hoódde íntun farattún kessú maincé añárar RRI TV News or modé hóbor zanai diyó asé. Ar ítarare zibá niki Mog bagiye farar modé góror modé, nizor góror modé gólibálla buli zibá tarík ókkol diyé, tarík iínor mutalek ítara zubanore bithík gorí félai diyanolla buli farattú kessú maincé ítarar honó biccác nái, ítara añárar gór duar sín gorí felaibó, añárare góilto nodibó de yían kessú farattú siyasi goréde manúic ókkole sinta fikir gorédde íntun kessú báiyainde añárar hañsé ferecani zahér goijjé de yíano zana giyé. Ar Ingilla beca beci ítarar gór duar ziín niki dui tala ek tala ziín niki gór ókkol asé, iínor modé kessú Hindu ókkol farar modé gólai dedde, góror modé Mog ókkol, Ingilla Mogor pablik ókkol, Ingilla ítara gór duaror modé Ingilla gólai diyé hoódde aró Ingilla yíano zana giyé. Ar íngila beca beci íngila town elakar modé racon bottor loiyóre Mondu udda Busidong modé mal bottor foóñsaito nodedde yiáno zana giyé. Íngila ze sífuare gorír, íngila ze códori goríbolla buli hoóre, ze tará íngila naháino loiyé, íngila becá bicí thiañ foicá ókkol zoma gorí, kessú nizor fuzzíain falibólla, basibólla buli hoóre, ítararé fuzzíain dóre, kessú hána fina hábaibolla buli ítara becá bicí íngila zeddúr fare eddúr íngila becá bicí kucíc gorér. Ar íngila ehón hálotor uore becá bicí Mog bagi town elakar modé manúic beggúnoré neeli zaibolla buli hoóre ódhal goijjé de yiáno zana giyé. Aró íngila ítara farattú kiyólla neeli zaitogói hoiyé de yián pablike becá bicí aró íngila becá bicí sinta fikír gorédde yiáno zana giyé. Aró íngila ARSA torfóttun aziya ziyán niki íngila Bolibazaror uottún ziyán niki fara asé, yiánor modé kessú Bandarbonottú manúic ókkol Mog bagi ókkol anédde íntun kessú ARSAr átor modé dóra háiye, kintu ítara 30 femili foijjonto ítarattú becá bicí suro saman ókkol, hána fina háiddo ókkol becá bicí asé de yiáno zana giyé. Ar íngila ARSAr torfóttu ítararé sek goijjé de eçé ítarattú becá bicí suro saman ókkol, hána fina óite ar íngila oinno oinno kessú hóraf jiníc ókkol faiyé de íntun uggwá ARSAr membore añárar RRI TV Newsor modé hóbor zanaiyé de yó asé. Aró ítarar torfóttun yiánoré kiliyar goijjé de ítara Mog bagilla suro saman anér buli hoiyóre yó ítara becá bicí íngila ítararé susaid goijjé de eçé bútore ítarattú oinno oinno dami dami sis bis ókkol uddár gorí faijjé de yiáno ARSAr torfóttun uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé de íntun zana giyé. Aró íngila zibá niki ARSA torfóttu de, Nobi Hosen gurufór torfóttun becá bicí Arkanor bútore mujahid ókkol dibolla buli hoóre becá bicí tarár torfóttun kucíc ókkol gorédde yiáno kemottún uggwá bái ARSA membore añárar hañsé riport goijjé de íntun zana giyé. Ítara kemor bútore hórkot nogoríbolla buli hoóre ítara pablik loiyóre razi robbot óiye, kintu ítara beggún loi miliyóre íngila Arkanor bútore ruza baade íngila becá bicí ducmon ókkol loiyóre mukabela goríbolla íngila kessú nojuwan yut ókkol ARSAr íngila ziín niki mujahid asé, ARSAr mujahid ókkol asé, Nobi Hosenor mujahid ókkol asé, ítarar loi miliyóre íngila Mog bagilloi larái goríbolla Arkanor bútore ziín niki rifuzi kemottún kessú mujahid ókkol Bangladecóttun wafes Arkanor bútore foóñsaibolla buli tarár torfóttun becá bicí kucíc gorédde yiáno zana giyé. Aró íngila becá bicí Arkanor hálot becá bicí nazuk de yiánolla buli hoóre íngila becá bicí Mog bagir zulum ottasar kessú maincé bordac gorí nofarér. Ar yar babute kemor modé yó becá bicí íngila kessú hóraf manúic ókkole kessú íngila dalar ókkole yó Malaysiar dua Thailand modé maiyafuain morotfuain ókkol bisi féler hoódde kemor bútottun uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Aró íngila becá bicí íngila kem 20r uggwá maiyafua, kem 17r uggwá, kem 18r uggwá maiyafua, ar uggwá kem 5or uggwá morotfua, ítara sairzonoré uggwá báiye íngila ezzonor fisé 2.5 lak thiañ dóre ítararé besa kina goijjé de íntun kessú íngila kemor bútottun íngila báiyainde íngila taré susaid goijjé de eçé bútore yó ítarar mata hát lof faiyé de eçé bútore yó kintu ítar fura detail biodata faiyé de yiáno uggwá báiyor information hísafe zana giyé. Aró íngila becá bicí ítararé kidnap goríyoré íngila becá bicí thiañ ókkol uddárer kessú dalar ókkole íngila Malaysia, India, Thailandor dalar ókkole becá bicí íngila loizai loizai ókkol kidnap gorí gorí thiañ foicá ókkol dalare íngila uddárer de íntun kemottun uggwá báiyor riport mutafek zana giyé. Aró íngila becá bicí kemor modé íngila 45 raitor zimmadar zibá niki Rohingyalla bana giyé ibár torfóttun kemor bútore kúm hárafi ódde ínoré aró bar becá bicí kúm hárafi bari giyé de yiánolla buli ibár torfóttun armir zibá hotá hóbor ezat asé de ibár loiyóre sualasali goijjé de eçé bútore kemor bútore kessú thaimor modé armir ziyán niki Kutufalong kempor station Pilingor mar ziyán asé yiánor modé armi kandrak banibálla buliyóre armir torfóttun íngila becá bicí toiyari lodde yiáno uggwá kemottun báiye añárar hañsé riport goijjé de yiáno zana giyé. Aró íngila kemor bútore íngila ítarar torfóttun susaid goríbar ar íngila pablik loiyóre íngila zedún niki ARSA Islam Mahaz ARSAr zedún niki mujahid báiyain ókkol asé íngila Tará íngilla beggún ettefak óiyoré zasé, ziín niki íngilla pablik loiyoré cánti gorí táibolla tarár torfóttun becá bicí kucíc gorér bóli yíano zana giyé. Aró ítarar torfóttu oinno oinno hodin añárar kessú cóntaras ókkolé íngilla pablikor uore íngilla becá bicí ziyán niki kemp 17 C bolokor modé yó becá bicí ek góror uggúa femilir modé sózon asé, sózonoré becá bicí oto fáiyar donor zoriya becá bicí taró femili fañszon foijjonto mora giyé. Ar ekzon ítarar femilittú gura 8 bosóijja gura morotfua basi faijjé, kintu ehón ítare hospitalor modé lac gorát asé dé yíano zana giyé. Aró íngilla becá bicí añára naducí manúic, añáráttu na ARSA, na ARSU, na Islam, na Nobi Húsenor gurúfor manúic, na añáráttu uggúa dhoóñr morotfua nái, añárar uore keéngilla zulúm goijjé yían zasé córhare becá bicí íngilla zasai basai gorér hoddíntun kemottún baiyain dé añárar riport, ítarar riport mutafek zana giyé. Aró íngilla military torfóttun zibá jeneral Min Aung Hlaing asé, íbar torfóttun íngilla aró bar ekkanor bútore becá bicí Mok ókkolóre íngilla, Bormá ókkolóre íngilla sapót ítara íngilla eriya eriya zai zai íngilla Bormár hókumot Min Aung Hlaing zibá asé, íbar torfóttu miting ógora ókkol Arkanor bútore gólaibolla, fuain ókkol hókumotor hamot gólaibolla bóliyoré, fati banaibólla bóliyoré military torfóttun becá bicí íngilla dorhás gorédde íngilla pablikore, uggúa West midiyar modé intarviu diyé dé íntun zana giyé. Aró íngilla becá bicí zibá niki UN Security Council, UN numaindar zibá boro asé, íba loiyoré íngilla dhattú ín loiyoré 13 tarikor bútore 14 tarik foijjonto kemor modé vizit goríbo dé, Ruáingar hál haliyó saibólla bóli, Ruáingar hon hálot ar Ruáingar ki hálot solédde ínor babote ítara racón bottor hongila far ar ítarar ziín niki Arkanor bútore di faribó né no faribó, iíno hál haliyó tusár loibó. Ar íngilla kemor bútore ítara hoddúr ocánti dó ocánti modé asé, ítarar ki moncái, ítara ki saádde, ítara ki dabi dawa gorédde, yíano ítarar torfóttun íngilla Ruáinga ókkolor loiyoré íngilla ítara hotábattára hoibó dé íntun uggúa báiyor midiyar riport mutafek zana giyé. Aró íngilla ítarar torfóttun íngilla zibá dhattú Yunus asé, íba yó íngilla Romzanor modé Ruáingar fúañti iftari goríbolla bóliyoré íbar torfóttun dawot íngilla Ruáingare íngilla dawot diyé dé íntun zana giyé. Aró íngilla becá bicí íngilla ke, íngilla Japanor, íngilla Kataror torfóttun íngilla 20 lak kuthi thiañ íngilla Ruáinga rifúzillai íngilla modot goríbar asé bóli hoiyóre yó dhattú Yunus zibá asé, íbar loiyoré mocuwara hás goijjé dé yíano zana giyé. Ar íngilla kessú racón bottor homanor zoriya Ruáinga ókkol becá bicí ferecanir modé asé dé yíanolla bóliyoré dhattú Yunus zibá asé, íbar torfóttu Kataror Prime Minister hotá hóbor azad asé, íbar loiyoré mocuwara goijjé dé, ér bútore Katarottu 20 lak kuthi thiañ foijjonto modot goríbo bóli hoiyóre íngilla Bangladecor rifuzi kemor modé íbar torfóttun hotá hoiyé dé íntun zana giyé. Aró íngilla becá bicí íngilla UN Security Councilor modé zibá hotá hóbor azad asé, Argentina, Ecuador, íngilla ziín niki UN or numainda ókkol, political right or zimmadar ókkol, becá bicí íngilla Ruáingare joldittú joldi Ruáingar mosala yíanoré hál goríbolla ítarar torfóttun furafuri toiyari lodde yíano zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyó dé yíanolla becá bicí cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore yó follow goríba, añárar hóbor saité mone hoilé onora share goríba bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.